Aua o lou faatasi. Atua i lenei foi itula o le aoauli e faafeiloai ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu foi o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le polokalame masani o le manava ai o galuega, po o le manai o le manava o galuega o lenei foi aso. Ia, malo le tauatai, malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei aso. Talitonu foi o lena ua faaiuina ma le manuia. Ia, galuega foi ia te outou i Samoa, ia aemaise foi ia Niu Sila, ona o lea ua matau atu ua tea le itula e 1 ia i matou nei i Brisbane, Australia, ia, pe a ma le itula e 4 ia te outou i ina. Ia, malo, malo le galulue, faafeiloai ma faatalofa atu foi ia te outou lenei aoauli matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua si o tatou tatalo. Ia e viia lava lau afio i mea uma. Momoli foi le agaga faafetai ona o lenei avanoa, aemaise foi lenei polokalame faapitoa na mo nai o matou tagata o lo o galulue, tautuaina foi e le gata i le Malo, ia i le atunuu aemaise foi lau Ekalesia i so o se tiute ma so o se faiva o lo o galulue ma gapatia ai nai o matou tagata. Faafetai sa e malutia le ola, faafetai sa e foai le malosi, faafetai foi sa e agalelei i tiute ma faiva aemaise foi taleni ua e faameaalofaina ai ia si o matou atunuu i so o se tagata, so o se faiva ma so o se tiute o lo o feagai ai. Ia viia lava lau afio, talitonu ona le seanoa lau pule, lou agalelei ma le poto na e aumaia, le mafai foi ona faatinoina tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai lou Agaga Paia, lou fesoasoani mai, tautoaluaina foi i faiva ma tiute o lenei aso. Aemaise foi lau puipuiga i totonu o falefaigaluega, i luga o taavale, o faapena foi ona agai atu ai nisi i maota ma laoa. Ia e le gata foi lea, e siitia foi ia matou nei o lo o feagai pea i tiute ma faiva. Ia i ai pea le agalelei o lau afio. O le viiga lava e faafoi i lau afio, agalelei mai foi i se upu faamalosi, se upu faalaeiau mai lau Afioga Paia, Tama o le a matou faitauina, ia e tautoaluaina ai foi ia nai o matou tagata o lo o tautuaina i so o se vaega o lau galuega, totonu o le Malo, e faapena foi ona faaaupegaina ai matou, ia ae tumau ai le viiga i lau afio, faauu mai i lau auauna Tama, sausau foi ia meafaigaluega ma mea uma i le mana o lou toto, faamanuia si o matou atunuu atoa o Samoa, tapuaiga malu nai o matou tama ma tina matutua, totonu o maota ma laoa, lau aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, nai fanau o lo o faia foi faiga malologa lenei taimi mai aoaoga Tama, ia malutia i matou uma i ou aao alofa. Faamanuia mai oe i lenei aso le amataina o lenei polokalame ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia ma faafoi pea le viiga ma le faafetai i le Atua. Ae talitonu ia ona o le tatou polokalame masani o le manai o le manava o galuega. Ia, faafetai foi o lea ua toe maua le avanoa tatou te feagai ai i lenei foi itula o polokalame faasolo a le Global Kingdom TV i le agai atu ai, ia, ua faaiuina foi ia feau ma tiute sa feagai ai i lenei aso, ia, o le toe faamalo ma faatalofa atu. Malo foi i le le onosai i tiute ma faiva o lenei aso, ia, ae tatou te le i o atu foi se upu faamalosi ua tapenaina foi mo le tatou polokalame lenei aso, ia, ae se i faapena ona taina foi se pese, ia, e i lava nai pese sa faapena ona taumafai e tuuina atu i lenei taimi o le tatou polokalame, ia, e tautoalua ai foi lau agai atu i le fale ma faaalaala atu ai ou matau. Talitonu ua e vaivai i lenei aso i ou tiute foi ma faiva, ia, ae o le a tuuina atu nei pesepesega, ia, e fua i ai, a faapea foi e vavevave atu le pese, ia, tautuana ia le saoasaoa faatulagaina i luga o le auala, ia, ae aua le vavea atu le tatou pese, ia, ae faapena ona vave ai foi ma lau alu. A o lea o le a amata le tatou pese lea ona o le pese faapitoa lea o lo o faapena ona fai atu ai foi se autū o lenei polokalame. Ia lea ua sauni mai ai le aufaipese mai Fagatogo, pei ona faaautu le tatou polokalame i lenei aso. Aua tatou te faatigaina le Agaga Paia o le Atua. Ia, lea o le a taumafai mai le aufaipese lea mai Fagatogo, le Ekalesia Metotisi, le matagi e agi le mea e loto i ai. Pei lava ona molimau ai le Afioga Paia a le Atua, ia, ina ua talanoa foi ia Iesu Keriso iā Nikotemo, ia, i le mataupu e lua o le Ioane. Uma o loʻu ola. E lena e le tagata lona sauna e maua ai, e faapena le tagata e togia matasuia. Ola fanau foʻuina iā Iesu le Mesia. E matagi e agi i le mea e loto ai. E leina e le tagata lona saumato e maua ai. E faapena le tagata e talia matasuia. Ola fanau foʻuina iā Iesu le Mesia. Iesu i la faaolatana lenei ua ou sao ai mai i lenei leaga. A se manu afanoa i le loloto o le agasala. Keriso o oe o le ola tagata. Le matagi e agi i le mea e loto ai. Ata lona saumato e maua ai. E faapena le tagata e talia matasuia. Ola fanau foʻuina iā Iesu le Mesia. I le mea e loto ai, e leina e le tagata lona saumato e maua ai. E faapena le tagata e talia matasuia. Ola fanau. Viia le Atua. Ah, manaia upu o sina pesepesega foi mai le Ekalesia Metotisi mai Fagatogo, ia ua faapena ona amata atu ai le tatou polokalame i lenei foi aso. Ae o le autu lena ua faaautuina atu ai le tatou manai o le manava o galuega, ia o le aua tatou te faatigina pe aua foi tatou te tineia le Agaga Paia o le Atua ua faamau faailogaina ai i tatou. O le tatou autu i le vaiaso na tea nei sa faaautuina ai le tatou polokalame o le leleiga mo tagata uma i le mataupu lea e 15 o le Tusi o Galuega. Ona o i ina sa talanoa mai ai le au aposetolo, o le Agaga Paia foi ua faamaonia ai le faaolataga po o le talalelei ua auina atu i nuu ese. Na faamaonia pe faamauina e le Agaga Paia o le Atua. Ia, o le ala lea ua faapena ona faaautuina ai le tatou manai o le manava o galuega i le autu po o le manatu o lo o aumaia e le aposetolo Paulo i le tusi o Efeso, lea o le a fia faitauina muamua. Efeso lona mataupu e 4, a o le fuaiupu e 30, o lo o i ai se faaupuga faapea. Aua foi tou te faatigā i le Agaga Paia o le Atua, ua faamau faailogaina ai outou ia te ia seia oo i le aso e faaolaina ai. Aua foi tou te faatigā i le Agaga Paia o le Atua ua faamau faailogaina ai outou ia te ia seia oo i le aso e faaolaina ai. O le autu lena ua faaautuina ai, ona e i ai le talitonuga, o le Agaga Paia lea o le Atua ua faamaonia ai le oo mai foi o le talalelei ua faatalaleleiina ai nuu ese, pei ona tatou talanoa i lena vaiaso. O lona uiga o se tulaga e faamalosiau ai foi ia te i tatou, aua o le fesoasoani sili lea ona malosi o le fesoasoani foi lea ua faapena ona auina mai ia te i tatou, ua mafai ai ona aumaia le poto, aumaia le faamalamalamaina o i tatou, aumaia le iloa, aumaia le malamalama, aumaia foi le malosi ia te i tatou e mafai ai ona tatou tautoaluaina lenei taua, pei lava o upu o le pese lea sa peseina e le Ekalesia Metotisi, o le matagi e faapei ona agi mai o le matagi ma agai atu e faapena le tagata ua suia ma ua faapena ona fanau fouina e ala i le mana o le Agaga Paia. O le Agaga Paia foi lea ua faamau faailogaina ai. The Holy Spirit, He has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on the day of redemption. E kusa o le, o le, o le, o le, o le faamau faailoga lea e faamautinoa ai le faaolaina, e faamau faailogaina ai oe pe a oo i le aso e faaolaina ai, po o le aso, the day of redemption, po o le aso e faaolaina ai, po o le aso o le faaolataga a Keriso. O lona uiga o le e mafai ona identify ai le fanau a le Atua e ala i le Agaga Paia. Lea la ua foai mai ia te i tatou nuu ese, ma ua mafai ai foi ia i tatou ona faatinoina ma maua ai foi le malosi e mafai ona tatou tutū ma tetee atu o le mana foi lea ua mafai ai ona tatou manumaloina lenei taua o lo o tatou feagai pea i lea aso ma lea aso. Aua e talitonu foi i lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai, ia e tele luitau, e tele luitau sa feagai ma oe. Ae i le tusi lea a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso. O lo o faaiuiu mai ai lana tala ina ia fai mai, aua foi tou te faatigā i le Agaga Paia o le Atua. O a luitau o galuega, ia, lea la amata ona faitau atu nai nisi fuaiupu ia i luga mai ina ia toese e outou le tagata tuai o lo o ua leaga, e tusa ma le amioga faaanamua, e tusa ma tuuinanau e faasese ai. La mea o lo o talanoa ai le aposetolo ina ia toese se le tagata tuai, le tagata, tagata leaga, le tagata o lo o faia pea le amio e tusa ma ana mio, amio faaanamua, ia pe tusa foi ma tu faaanamua, ia e tusa foi ma tuuinanau eseese. O mea ia o lo o faapena ona galue mai le agaga o le Atua e fesoasoani mai ia i tatou. Aua ou te talitonu, e i ai foi le isi tagata o lo o fiu e taumafai e, ina ia vavae ese pe alu ese mai le olaga o tuuinanau, tuuinanauga leaga o le tino, tuuinanauga o mata, tuuinanauga o le tino, le faalialia vale. Ia, ou te iloa e o mea ia fai mai e faasese ai. Ae o le a le malosi e mafai ai ona tatou tu ma tetee atu pe a faapena ona e taliaina le Agaga Paia o le Atua, pe a faapea ona ia te oe le mana po o le fesoasoani sili lea na polomisi ai Iesu i ona au soo foi, aua ne i tuua Ierusalema, seia faapena ona afio ifo le mana o le Agaga Paia ina ia faatumuina ai outou. Viia le Atua, pei lava ona avatu i le amataga, o le Agaga Paia foi lea ua faamaonia ai le oo mai o le talalelei i nuu ese, ona o mea foi na faatinoina ai po o le mana fai vavega o le Atua na faaaoga ai ia le au aposetolo, faaaoga ai Paulo ma Panapa, aemaise foi Petelu na momoli atu ai le talalelei ua oo mai i nuu ese. O le galuega lea a le Agaga Paia na fesoasoani, ma ua faamaonia ai foi ina e le faailoga tagata le Atua. E le faailoga tagata le Atua. Ia, fai mai le isi fuaiupu na i ina i le tusi mai, ae peitai ia toe fuataina manao o tatou loto. Ia o a mea e tuuinanau e faasese ai, ia o mea na e fai mai ia, e faapena ona tuu e outou, tuu, o ese mai mea o tuuinanauga o le tino, o ese mai tuuinanauga o le loto, o le faalialia ma mea e faapena ona faasese ai, ae ia toe fuataina manao o tatou loto. Toe fuataina mea e naunau i ai lou loto. Viia le Atua. Ma ia oofu outou i le tagata fou ua faia i le foliga, ia foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Viia le Atua. Amene. Fuaiupu e 24. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. Amen. Ia. O lenei, ia outou tuuese le pepelo. Ia, tasi lena fili o nei mea o galuega. O le taumafai lava e fau se pepelo foi e lafi ai mai le le faamaoni foi i le faatinoina o galuega. Ia, po o le a foi se mea ua sese po ua sasi. E le atoatoa, e i ai lava foi taimi e faapena ona sese ai foi i le faatinoina o galuega o lenei aso. Ia, a lea ua molimau mai le Afioga Paia a le Atua, ia tuuese tatou le pepelo, ia tautala faamaoni le tasi ma le late tuaoi, auā o itutino lava i tatou le tasi i le tasi. Tasi lea mea mafiafia o lou taumafai e fau se pepelo e te lafi ai ma faasao ai oe, ia ae afaina ai le isi ou uso a faigaluega. Ia, talitonu ua fesoasoani atu foi i le upu a le Atua. Afai o na e te drive foi i le fale i lenei aso ma e mafaufau, ia, fia ni au pepelo sa fai i lenei aso. Fia foi ni galuega sa fai faatalapelo, a ia e tusa lava le pepelo ma le, ma le galue faatalapelo, e le faamaoni. A, a le fai mai ia ofu outou le tagata fou ua faia e foliga i le Atua i le amiotonu. A, i le amiotonu pe faia le amiotonu ma le amio lelei. Ia fai faalelei, a, fai faalelei tatou amio, ia aemaise foi i ai le faamaoni. So stop telling lies. Let us tell our neighbors the truth, for we are all parts of the same body. Ah, ia, a e alofa foi i le isi ou uso a faigaluega, po o le isi ou uso a tuaoi, ia, aua te fausia se pepelo, a, aua e tasi lea mea ua matua taatele ma mafiafia i totonu o faigaluega, fale faigaluega, ia po o so o se galuega foi ma so o se tiute o lo o feagai ai, o le taumafai lava lea e puipui oe, a taumafai e fau se pepelo ina ia puipui ai lou tamaliiga, aua ne i tauvalea oe, ia ae, ae fa, faapena ona lafoai i luga o le isi uso a tagata le, a, se mea foi ua tuu tauleagaina ai, ia ma afaina ai le isi tagata, ia ae le o le tagata lena na faapena ona faia lena a mea leaga, a pe e le o le tagata na le mafuaaga o se faafitauli po o se mea foi ua sese i totonu o le falefaigaluega, ia po o se galuega foi ua leaga ona faatino, a mo i latou o lo o galulue i galuega leipa po o galuega mamafa foi po o galuega palapala, ia atonu sa fai sau taavale i lenei aso ua a i ai se mea ua faaletonu, ia ona e tuuaia foi lea o se isi tagata, a ua e taumafai e faapena. Lea ua fai mai ai le aposetolo Paulo a, i le Efeso lea e 4 lona mataupu a, fuaiupu e 25, ia tuu ese le pepelo, a ia tautala faamaoni taitasi ma le la te tuaoi, auā o itutino lava. A e manatu lava oe ia te oe, vaai le isi ou uso a tagata, a le isi ou a lou tuaoi o lou uso. A pei lava ona taualaga pea le polokalame o le leleiga mo tagata uma, a e tutusa i tatou uma i le silafaga ati a le Atua. A, a e fausia la se pepelo po o se mea e te lafi pe faasao ai oe, ia atonu o na e te sao mai i le vaaiga lautele a tagata i totonu o le falefaigaluega, ia po o le tou company foi, a ia aua ne i galo ia te oe, e te le o sao la i le silafaga a le Atua. Aisea? Leaga e te le o faia le amiotonu, e te le o faia le amio lelei, aemaise le faamaoni. Amene. A, fuaiupu 26. Ia, e i ai se isi gaika i lenei aso. Mai a ita, a ita outou, aua le agasala ai, aua foi ne i goto le la, ia o ita pea outou. Ia, na la goto le tou la, afai foi sa i ai se isi o lenei aso i le falefaigaluega sa e ita i ai ona o le faiaga, ia ona o le fai mea sese, a, ona o le le faamaoni, ia ua alu lenei aso o tiga ai lou ulu. Ia, lea la uma lenei aso, lea foi le, le manai o le manava o galuega lenei aso, ia faatea lou ita. A, faatea lou ita i te ua e drive atu, ia ae kolosi ae se, a, se kangaroo, ia lua fetoai, ia te ua afaina ai oe, ona o na e te alu a ua e le concentrate ai i le taavale na e ave, a, ia ua faapena lava ona e a, mafaufau i lou ita. A, amene. Ia, o lea la a toe saili atu tatou pese ia e vasa'i ai foi le tatou, leaga ou te talitonu o na e fai ma e fia moe. Ia, manaia pe a, a tulei atu se tatou musika vave foi a faateitei atu ai lau alu i le fale, ia ma tautoluaina ma lau tietiega na e te a, se i tau vaai atu se tatou pese vave. Ae malo, malo mo lenei aso, a, malo foi le, le tautua, malo foi mo galuega fai, ia, a, faamagalo se isi sa e le fiafia i lenei aso, ia, faamagalo ou fili, a, ia le Atua, mai a ita, aua e te agasala ai, ia, aua foi ne i goto le la, ia o ngai ke ika. A. Ia, se i tā atu tātou pese lea. Comprehensive car insurance that's a bit more U-shaped. Yui, you insured. A, B, C, D. case na e, a, te mafaufau ai lenei aso ma e ave ave lau taavale, a. O le speed limit a i tele o auala, ia, o le 60, 70, ia, 80. Ia, viia le Atua, manaia foi ia upu o lena viiga, ia, e tautoalua atu ai foi lou agai atu i le fale, ia, taua foi ia o upu o pese, taua ia o upu o pese e faapena foi ona aumai ai nisi feau taua mo i tatou, augani po o le tatalo foi na ma le faatauanau a le Alii Faaola o i ai o ia i ona puapuaga, ia, na alaga ai foi i lona tama, ia, ae o le faatinoina lena o le alofa o le Atua mo i tatou. E ala i le taulaga na ofo atoa ai le soifua o Keriso, i lava ona ia fetalai ae aua lava ne i faia lona loto, a o le finagalo o lona tama. Ia, faaauau le tatou tusi Efeso na e fa, pei foi ona faaautu ai i le fuaiupu e 30, Aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. Ia, tasi lena faamalosiau foi o lo o aumaia i le aposetolo fuaiupu e 27. Aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. Ia, ua uma ona aua e te molimau pepelo i le lua te tuaoi, aua foi te fausia se pepelo e faapena ona faaleagaina ai le isi ou uso. Lea foi fai mai a outou ita, aua le agasala ai, aua foi ne i goto le la, ia o e ita pea. Ia, aua foi e te tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. O lo o tatou faaauauina pea ia le tatou polokalame lea i Aso Tofi o le taua faaleagaga. Ia, aua lava ne i tatou tuua, aua foi ne i avea le ita ma mea e te agasala ai. Aua e a le mafai ona e faamagaloa lena tagata, ia, e avea lou ita ma mea faapena foi ona faamautu ai le tiapolo, ia, ma faaosoosoina ai loa oe ina ia faia se isi tulaga, ia, e le tusa ma le Afioga Paia pe le tusa foi ma le finagalo o le Atua. Ia i ai le loto faamagalo. Ia, so o se mea lava e faapena ona e faia ma ua le mafai ona release, ia, o le a mafai foi ona avea ma faitotoa, ia, e osofai ai pe faamautu ai le tiapolo i lou loto, ia, ona oo loa lea ina faataunuu ai ma lana misiona ia te oe, o le gaoi o oe, fasi oe, ma faaumatia oe. Ia, fuaiupu e 28, o le gaoi, aua ne i toe gaoi. Ia, sa tatou i ai i lena vaiaso, sa talanoa ai foi i le mea lea o le fanga lapiti. Ia, le polokalame o le manaia o le manaia o le manava o galuega, ia, o lo o apoapoai mai le aposetolo o le gaoi aua ne i e toe gaoi, ia ae lelei ina faamalosi oe i galuega a ou lava lima i mea aoga, ia maua ai e ia se mea e avatu i e matitiva. Amene. Viia le Atua. Ia, fai foi nei totonu o lau taavale se mea a le tou fale faigaluega, ia, malie lou loto e faasa le gaoi i mea a tatou. O le fautuaga a le manaia o le manava o galuega, fai mai aua, aua ne i e toe gaoi. O le sa gaoi, afai sa masani ona e alu ma ave ni mea i le tou fale, afai so o se so o se ituaiga gaioiga lava o lo o faapena ona faia faagaoi, o tupe, o mea faigaluega, e no so o se mea lava e faapena ona e vaavaai atu ai e le o ni au mea, o mea a le kamupani, aua ne i e faapea, ia, e faalava ai lou pei, leai, onosai pea o le a lava le totogi o lo o e maua, ia, talia ma le faafetai, ae galue ma le faamaoni, galue ma le faamaoni, fai le mea lelei ma le amiotonu, e te iloa, e le o lilo lau, lau galuega lelei na, a e tauia lava lou faamaoni na i se aso, e promote a oe pe a e galue i gana ma le faamaoni, ia, ae aua le, aua e te tagolima tago ese, ia, pe te manatu foi, ia, e ave lena mea e faalava ai lou, ia, aua foi ne i galo, ia, o lena mea o le a ave e te mafaufau o se totogi e faalava ai, ia, ae ona la e alu e ave faatau ai se meaai, ia, le iloa po o ai nā la a ai lenā meaai ma fiafia ai, ia ae galo ai, ia, o le mea sa e maua i auala le fetaui, a, mai, aua ne i toe gaoi, ae lelei ina faamalosi e galue i ou lava lima, a, galue lava oe i ou lava lima, ia, ina ia maua ai se mea e te avatu i se tagata mativa. Ia, po o so o se tagata lava, pe te galue lava oe i ou lima ma le loto faamaoni, maua lou totogi, ia, na e alu lea e faatau lelei ai sau mea tausami, ia, ma faatau ai foi se mea ai a le tou aiga. Ina ia, e sili lava si mea manumanu e te maua ma le filemu nai loo mea e tele, a, ia, ia le Atua. Aua ne i alu atu se upu leaga i outou gutu, na o le upu lelei e atiaʻe ai mea aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo. A, ia, tasi lena vaega ua matauina ua tele a upu leaga, a, upu lafo e, lafo e tagata e faaleaga ai le isi tagata, a, faatoilalo ai le isi tagata, e, e ita foi le isi tagata ae, ae fai mai se, se pese a le isi tagata, a, ia lea ua matau atu, a uma ona pese mai le lanumoana, pese atu le mumu, a, ia fai atu le kala a le mumu, fai mai le kala a le lanumoana, a, pei e faapena le matau atu i lenei taimi, ia, a lea fai mai le tala a Paulo, aua ne i alu atu se upu leaga e i lou gutu, ae na o upu e atiaʻe ai, a, taimi nei o upu e faamalosiʻau ai, a, o le aoga foi lea o le upu lea e avatu e faamalosiʻau ai, e le o se faamasinoga a le manaia o le manava o galuega lea e fai atu, ia, ma le isi mea, e le o se upu foi a le a lautou auauna o lo o tautuaina le manava o galuega, lei o le upu a le Atua, o le faitau, ia e sau foi pa i nei, alu atu i gā, leaga o le pelu lea, e maai pito, a, e alu atu i gā lavea oe, sau i lavea au, ia lona uiga, e le na o oe le lauga i le upu a le Atua, o le lauga iā tatou uma, a, ae o se faamanatu, a o e uliuli lau foeuli ma e agai i le fale, a, afai o nā sa i ai se mea o sa e kilokilo, ua leva ona e fia sau ae na e faatalitali lava se i o uma tagata, e tago loa piki mai, a. E tau faaleago ai lau, a, lau uu, tasi lea mea e, a, i aso ia. So le, a ou vaai nei ae uu e tagata mea o lapiki, a. So le mamafa a o le laalaa pei a e leai se mea, a, o le saelega o lima, a, ae laa moku tamailima i le mamafa o le lapiki. Le i totogi o le ako, a. Amen. Aua ne i alu atu se upu leaga, a. O le fautuaga foi lea. Aua ne i, aua e te faatau le vale, a. Aua e te taumafai oe e faatau atu le valea o le isi tagata, a. Ia ona sao ai lea o le moagana a tupulaga a ua tau vale i luga o le aupā, a. Ia ua tau vale i luga o le aupā, alu atu foi le faavalevalea o le isi, sau le faavalevalea o le isi, ia ua lua vale, a, 2 in 2, a, 2 by 2, 4, a, ia ua tele vale. Ae a faapea e te taumafai oe e fai se upu e atiae, se upu lelei, e atiae ai le isi ou uso a tagata, fai mai e atiae ai i mea aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. A, vaai la le manaia o mea o upu, a, a oo ina e tago foi e share le upu a le Atua, o ai e lelei ai? E lelei ai oe, e lelei ai foi le tagata la e faalogologo. A, aua a faapea foi lea e te faalogo mai o oe le isi tagata faifai upu leaga i luga o le, o le, o le media, a, a lea ua e faalogo mai o lea ua fai mai le aposetolo, aua ne i alu atu se upu leaga, a so ia tou te palapalau vale, a, so ia tou te laulau vavale i luga e le na o outou na e faalogologo ai, a, le afe ma afe o tamā matutua ma tinā matutua, aua ne i, aua ne i e tou faapea le tupulaga, na o outou e iloa sa eueu, a, aua ne i e faapea na o outou e iloa sa eueu, a, e feololo foi le saeu a nai toeaiina ma loo matutua i le taimi nei, a, o le tele lava o taimi e saeu atu ai nai toeaiina, ae oso mai tatou mea leaga na e fai, a, tele mea leaga e tau i ai nai toeaiina, o isi toeaiina ma nai loo matutua, sa fiafia e saeu, a ua tau le fiafia talu ai, upu leaga, a, upu masoa, upu palauvale, aemaise lava tatou le tupulaga, a, ia o lea e fautua atu ai le polokalame, le manaia o le manava o galuega. Afai o oe lea e te faifai upu leaga i luga o le media, a, a mea le faaaoga tatau ai lou fofoga e share ai, faaaoga tatau e te faamalosiau ai, ma ma ave ai se tala lelei e atiae ai lena tagata, ae le na o tala e faapena ona faaleaga ai ia ma tuu ai foi i lalo, aemaise lava foi le faifai upu leaga a nai taitai a si o tatou Malo ma e matutua, a, te iloa, o le aganuu lea a tatou Samoa e ese lota, a, le ava fatafata, o le faaaloalo, o le faatamalii, ia faapena ona tatou iloa lo tatou va nonofo ai ma o tatou excuse me, nai o tatou matua ma e matutua, ia, viia le Atua. Mea e atiae ai, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. Ia, ma le fuaiupu loa lea o lo o faaautu i ai le tatou le manai, o le manava o galuega. Aua foi tou te faatigā i le Agaga Paia o le Atua. Ia e iloa la e oe, o le Agaga Paia lea o le Atua e musumusuina i tatou, e faamanatu ia i tatou, e faamalosiau ia i tatou, e aumaia ia i tatou le mea tonu, le feau, le tala, le mea e tatau ona fai, o le fesoasoani lea a le Agaga Paia o le Atua, e aoao ai i tatou, e faatonu ai i tatou, e faamanatu mai foi e le Agaga Paia lea le upu a le Atua, lea tatou te faalogologo i ai i lea aso sa ma lea aso sa. Aua ne i na avea tatou na ona e faalogologo, ae leai ma se mea e tasi e faia. Lea la e fai mai, aua foi e te faatigā i le Agaga, faafefea ona tatou faatigā i le Agaga Paia o le Atua? Afai e tigā le isi ou uso a tagata i au upu ma au tala na e fai, ae faapefea le Agaga Paia o le Atua na i totonu ia te oe? Na e nofo i totonu ia te oe. Seiavagana e te le i taliaina le Agaga Paia i totonu o oe, ona e le lagona lea o le feau lea e avatu. A faapea foi na e te na e te faia se mea pepelo po o na e te fausia se pepelo, ia o na ua musumusu atu lava le agaga o le Atua. Na ua musumusu atu lava le agaga o le Atua. Ae afai loa e te lē usitai ai, tasi lena auala o lo o e faatigā ai le Agaga Paia o le Atua. Lona uiga, so o se mea tatou te faatinoina ma faia e lē tusa ma le Afioga Paia a le Atua, pe e lē tusa ma le finagalo paia o le Atua, o lou faatigā lava lea i le Agaga Paia o le Atua. Ia, viia le Atua, ae se i faapena ona toe tuuina atu se isi tatou pese, ia aua lea o lo o toe umi foi se tatou taimi, ia ae uliuli malie pea lau foe uli, ia ma e mafuta mai luga o le tatou polokalame le magai o le manava o galuega, ia se i avatu se isi tatou pese tau vavevave lea, ia e faaau ai lau lou sa i le fale, ina ia aua ne i e moe, viia le Atua. Ia. O lea ua agai mai lau faipese lea Peteli Nuuli. Manaia la le tama slow lea e kaukū malie ane ai lau taofi. A ua vaai atu ua tau vavevave lau alu ai ika. Manaia foi afai sa manuia lenei aso, ia avea lea viiga e fai mau faafetai mai ia e laei lava oe i le mamalu ma le viiga. Viiga lea tatou te faafoi i le Atua, ia o ia lena na manuia ai faiva ma tiute o lenei aso. I le mamalu ma le viiga. Ia faapaleina oe le Atua e. Ua momoli atu ia te alo lelei. E laei oe i le mamalu ma le viiga. Ia faapaleina oe le Atua e. Ua momoli atu ia te oe lou nei loto le Atua e. Ia viia oe. Sisi i ou lima ia te oe, faamanu ia te oe. Faitaulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe, e leai se tusa ma oe. Ia viia oe, viia lou lelei. Ia siitia oe i le viiga a le au paia. Ia faamamaluina oe le Atua e. Ua tuuina atu ia te oe lou olaga le Atua e. Ia viia oe, viia lou lelei. Sisi i ou lima ia te oe, faamanu ia te oe, faitaulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe, leai se tusa ma oe. Ia viia oe, viia lou lelei. Amen. Talofa atu foi ia i latou o lo o feagai pea ma tiute ma faiva. Tatou polokalame o le manava, le manaia o le manava o galuega i lenei aso. Tau atu ia i le po. Ia viia oe, tau atu atu i le po lou faamaoni. Ia viia oe, tau atu i le taeao, tau atu i le po lou faamaoni. Ia viia Ia oe, ia viia ia oe, ia viia oe, ia viia oe, ia viia oe. Amen. Ia le Atua. Aleluia. Ia, atonu o lena ua e taunuu foi i lou maota ma lou laoa. Ia, o le agaga lava o le viiga e faafoi lava i le Atua. Ua iu ma le manuia lenei aso i feau ma galuega, aemaise foi ia o se faalaeiau foi ia, mo lenei aso mo i tatou o lo o feagai pea ma le tautuaina o si o tatou atunuu. Faaiuina le tatou faasoa, ia, po o le manai foi o le manava o galuega, ia, i se tasi foi o tala masani. Amen. Le Ioane lea e 2 ia ma le vaega muamua o le mataupu e 3. Faitauina le fuaiupu lea e 24 ona o le vaiaso na tea nei sa tatou talanoa ai i le silafia e le Atua lou loto ma lou loto. Fai mai le fuaiupu lea, a o Iesu e le i faalagolago o ia ia te i latou auā ua na silafia tagata uma lava. E le aoga foi ia te ia ina ia molimau o se tasi ia te ia i amio a tagata. Auā foi ua na silafia mea uma i loto o tagata. No one needed to tell him about human nature, for he knew what was in each person's heart. Silafia e le Atua lou loto ma lou loto. Silafia foi e le Atua le mea na e taatia i lou finagalo i lenei itula. A o fai foi ona e maua ma e faalogologo mai, ia, e le mafai ona e iloa atu, e le mafai foi ona iloa atu e le isi le mea na e taatia i totonu lava o lou loto. Ae o le autu po o se manatu ua faaautu ai le tatou manai o le manava o galuega i lenei aso, aua tatou te faatigā le agaga o le Atua. Ia ua uma ona tolaulaauina nisi o vaega e mafai ona tigā ai le agaga o le Atua ia i tatou i totonu o falefaigaluega po o le mea foi o lo o faatinoina ai o tatou tiute. E ala lea i le fai mai aua e te gaoi, aua e te pepelo, aua ne i alu atu se upu leaga i lou gutu, a e ita foi, aua ne i goto le la o e ita. Ia ma aua e te faatigā i le agaga o le Atua. Aisea? Leaga e silafia lelei e le Atua i tatou. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Atonu e le o maua lau gaoi, e le o mafai foi ona maua lau pepelo. E le mafai foi ona iloa e se tagata na e te ita. Mafai foi ona e lafi i tua o upu ma faamatalaga. Ae tasi le mea tatou te manatunatu ma iloa mai le upu a le Atua. Fai mai, e le aoga foi ia te ia ina ia molimau se tasi ia te ia i amio a tagata. Jesus didn't trust them because he knew all about people. E le aoga na alu se isi e tau Alu le isi e tau oe iā Iesu, pe alu oe, a, e le, e le mafai ona alu fua le isi e tau le isi. Leai leaga e, e silafia e le Atua le tagata le la. Silafia foi e le Atua, oe ma au. Afai foi e alu se isi, e te alu e molimau le isi tagata i le pule, te alu e ave se lipoti leaga o le isi tagata i le pule, atonu o i ina iloa ai e lou pule a se mea ua tupu, pe te faamaoni, pe te sao, pe te pepelo, ae o i ina ua iloa ai e le pule, a, e ono afaina ai la le tagata lea ua e alu molimau. Ae i le tusi lea, fai mai ina ua latou vaavaai atu i faailoga na faia e Iesu, a o Iesu, e le i faalagolago lava o ia ia te i latou auā ua na silafia tagata uma lava. Tagata uma lava. Ha. Silafia e le Atua tagata uma lava. E le gata i tagata uma lava. Ae fai mai, e le aoga foi ia te ia ina molimau o se tasi ia te ia i amio a tagata. Ha. E le gata tagata uma lava, e aafia ai oe ma a'u, ma tagata uma lava o lenei lalolagi, ae oo foi i amio a tagata. Ha. E oo foi i amio a tagata. Ha. E leai lava se mea ta te lilo ai i lalo o le silafaga a le Atua i lau amio ma la'u amio. Ha. Po o le a lo ta lafilafi e fea, ha. Po o le a le loloto o le pu ta te maulu ai mo ta lafi ai. Ha. Fai mai le fai salamo, po ou te sola i fea ai ou luma. Ha. Ia, po ou ke alu i lalo, po ou ke alu i luga, po o fea le mea ou ke lafi ai. Faauta o i ai lava oe. Ha. Viia le Atua. E le aoga foi ona ia te ia ina molimau o se tasi, ia te ia i amio a tagata. Ha. Ia, ina ne i e alu molimau amio o le isi tagata i le isi tagata. Ha. Pe te alu molimau i lau faifeau, pe te alu molimau le isi tagata i lau pule, ha. Pe te alu laulau tala, lau atu i o i isi tagata, le olaga o le isi tagata. Ha. Ae le fai mai Iesu, e le aoga, e le aoga na e sau e ke molimau mai le olaga o laga ea, laga ou te silafia mea uma i loto o tagata. Ha. Mea foi na e tāua ai le faaeteete o tāua loto. Ha. Silasila lelei lava oe i lou loto, i totonu o lou loto ma lou loto. Tilotilo foi au ia i lou loto, tonu ea lou loto. O mamā ea lou loto, o faamaoni ea lou loto, o faamagalo ea lou loto. O i ai ea se isi o taofi totonu o lou loto, o ou ita pea i ai. Faapena lava ona e siaki lava e oe lou loto. Examine yourself. Look at yourself, fesili iā oe. Aua e te alu fua e laulau le isi tagata, ae fesili iā oe i lou loto. O le a se i vaai atu le isi vaega o le tusi lava lea i le mataupu e faaiu ai loa le tatou mānai, ia ona o lea ua matau atu ua tea le tatou taimi faatulagaina o le tatou mānai. O le tala lea e soo mai ai, ia, ina ua vaavaai foi isi toeaiina o Nikotemo, a, i mea matautia ia na faia, vavega na faia e Iesu. Ia, silafia foi e Iesu le loto o Nikotemo, a, a mea na le alu ai ia Iesu i le ao, a pei o lea ua, a, o ia o le faipule, ua alu ane o ia iā Iesu i le pō, fai mai ia te ia, Rapie, ua matou iloa oe o le aoao ua maliu mai le Atua, auā e le mafaia e se tasi ona fai o faailoga e te faia, pe afai e le ia te ia le Atua. A, ia. Ua foi le faatoa uma fai le tala a Iesu e leai foi se isi e sau ma molimau mai i le isi. A, leaga e silafia lelei lava e le Atua. A, ua iao lava le silafaga a Iesu iā Nikotemo. A, tusa o le sau Nikotemo pei e sau e faaviivii mai Iesu, fai mai, e le mafai e se tasi ona fai. E le mafai e se tasi ona fai o ia faailoga e te faia Alii Iesu. A, tautia oe Iesu. Pe afai e le ia te ia le Atua. A, ia, se i faauka la le tali e Iesu, a ua tali atu Iesu faapea atu ia te ia. Ia e moni Alii Nikotemo au ke fai atu iā oe, a le toe fanau le tagata, e le mafai ona iloa e ia le Malo o le Atua. Matua vala i sigi, matuai vala i sigi le kala a Nikotemo ma lana faaviivii ma lana praising lea na ave iā Iesu ma le tali a Iesu. A, ae fai mai le tala ia alii Nikotemo, e, e mafai a, mai e, e moni la alii Nikotemo, ae ou te fai atu la iā oe, e, e le toe, a le toe fanau le tagata, e le mafai ona iloa e ia le Malo o le Atua. Ia, tala malamalama e le tau faamatala, a, e mafai ea faapefea ona toe fanau alii ua ka toeaina? Mafai ea ona toe ofi i le manava o lou tinā ma toe fanau mai ai? Ia, ua tali loa Iesu. E moni, e moni, ou te fai atu la iā oe, afai e le fanau se tasi i le vai ma le agaga, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. O le ua fanau mai la le tino, o le tino lea. O le ua fanau mai foi la le agaga, o le agaga lea. Atonu o le ala lea e faafaigata ai foi ona malamalama le tagata i mea faaleagaga, ma faigata ona ola le tagata i le agaga, ma taumafai e tausisi i mea faaleagaga po o afioga a le Atua, ona e le i fanau fouina o ia i le vai ma le agaga. Atonu foi e ala lava ona faatigā tagata ma faia pea tuuinanau leaga pei ona fai mai le aposetolo tuu a aveese tuuinanauga leaga a aveese tuuinanauga leaga, aveese le pepelo, aveese le, le gaoi, a alu ese, aveese le, le faitala leaga, a faaleaga ai tagata. Atonu e le o mafai ia ona manumaloina e, e, e tagata vaivaiga ia po o tuuinanau leaga ia po o galuega leaga ia o natura leaga o le tino, ona e le i fanau fouina le olaga. A, lea la fa mai ai le tala a Iesu iā Nikotemo, a, a le fanau la le tagata i le vai ma le agaga. Leaga o le ua fanau mai la le tino, o le tino lava lea. Afai lava na e fanau mai le tino, pei ona tatou fananau uma mai le tino, tatou te amio ai foi i amioga a le tino. O le a la le mea e tatau ona fai? E manaomia ona fanau fouina i tatou e ala i le vai ma le agaga. E ala i lo tatou salamo ma tatou manatu e liliu ese, e tatou talia le Alii faaola o Iesu Keriso ma tatou faatuatua i lona maliu, e fanau fouina ai tatou, e faaolaina ai foi i tatou. Lea loa la e fai mai le fuaiupu e 8, ina ua fuaiupu e 7 mai Iesu, aua la e te ofo Nikotemo pe a ou fai atu ia te oe e ao ina e toe fanau mai. Ia, a o le toeaiina, ia o le toeaiina o le Tulafono, a, o le toeaiina o lotu, o le toeaiina, e le se tamai toeaiina le tagata lea o Nikotemo. A lea la ua fai mai Iesu, aua la e te ofo, auā ua ou fai atu ia te oe e ao ina e toe fanau mai. Viia le Atua, e agi le matagi i le mea e loto i ai o ia. E te faalogo foi i lona agi, ae te le iloa le mea na sau ai, ma le mea e alu atu i ai. Faapea i latou uma o e ua fanau mai i le Agaga. Amene. Faapea le tagata ua fanau mai e le Agaga. Fesilisili ia tagata, faafefea alii ona sui lou olaga? Faafefea ona suia lou olaga mai le leaga i le lelei? Faafefea ona e mafai ona e, e teteʻea nā faafitauli lou olaga matagā na i ai? Faafefea ona avea oe ma tagata fou ua faafouina e le Atua? O le galuega la lea e le mafai e le tagata. E fiu le tagata poto e fika i lona mafaufau. Faafefea ona sui? E te fiu foi oe e te mafaufau, auā atonu ai ua e fiu i lou olaga, e taumafai e tuu, e tuu lou ai kapaa, e tuu lou ai pia, e tuu tuu lou ai maluaga, e tuu lou ai aisa, e tuu ae e fiu, a, e tuu lou faitaaga ma lou amioleaga. Pei se vaisu, pei se mea sumalie, a, e tuu lou gaoi, e tuu lou tala pepelo, ua le mafai, a, e te fiu sa e fiu, ae te iloa oe, a oo ina agi mai le matagi lea o le agaga o le Atua ma pa iā oe, a, a oo la ina e taliaina le musumusuga a le Agaga Paia i le afiafi lenei, a, pe afai o lea e te faalogologo na e uliuli malie lava lau feuli ma e faalogologo mai i le tatou manai o le manava o galuega. Ou te talitonu o se meaai lelei lea e maona ai lou agaga, e fanau fouina ai lou agaga, e sui ai lou tagata. Lea fai mai Iesu Nikotemo, e agi le matagi i le mea e loto i ai. Te faalogo foi i lona agi malū mai, ae te le iloa le mea na sau ai, ma le mea la e alu atu e faapea i latou uma o e ua fanau mai le agaga. Amene. Viia le Atua. Ia, le tatou manai o le manava o galuega o lenei aso. Tatalo lava i le agaga po o le, le matagi lea o le Agaga Paia, se i tapili atu lenei upu, se i momoli atu lenei feau i aai o loto ma finagalo, ina ia faapena foi ona faia i sau filifiliga e fanau fouina ai. A lea fai mai le tala a Iesu, Nikotemo, aua e te ofo pe a ou fai atu e tatau e ao ina e toe fanau mai. Amene. Talitonu foi o se suiga lena na faia foi e le Atua i lou nei foi olaga, lea foi ua ou filifili ei au ia, taatia ia mea le aoga, taatia ia mea lalolagi sa masani mai ai. A mea le avea ai nei taimi ma nei toe aso o totoe o le olaga, e faaaoga ai mo le Atua ma lona finagalo. Agi maia le matagi se i momoli atu ai le upu a le Atua i lou loto i lenei afiafi, i lou tietie atu i lou sa, ia manuia lau malaga atu i lou fale, manuia foi ia le tapuaiga nai o tatou tamā ma tinā o lo o tapuai maia o tatou faiva o lenei aso. Aemaise foi auauna totofi a le Atua o lo o latou tuualaga pea ma tau manuō le talalelei ina ia faaolaina si o tatou atunuu. Le Atua faafetai i lau upu, faafetai le manava mai o lou Agaga Paia e suia ai mea uma Tamā. Po o le a foi le faigata, po o le a le loloto, po o le a le palapalā, po o le a le matagā o matou olaga. A lea ua molimau lava lau upu e le tau faamatala atu e se tasi ia te oe, tagata uma lava, aemaise foi ia matou amio le Atua ua loa ona e silafia. Agi maia le matagi o lou Agaga Paia, momoli atu lau upu, Tama. Si o matou taufai tofu lagona le alofa silisili o lau afio mo i matou. A o le i faaumaina le tatou polokalame i lenei aso, le mafai lava ona aluloa ae le tuuina atu lenei avanoa, pei lava ona faia e lenei toeaina o le Tulafono, toeaina o le lotu, ina ua fai atu ia Iesu Nikotemo, aua e te ofo pe a ou fai atu ia te oe e, e ao ina e toe fanau fouina. Samoa si ou atunuu pele, e ao ina ta toe fanau fouina. E ala i lo ta faamaualalo ia i o ta olaga leaga, o le ta ola tuai, ae faafouina e ala i le maliu o Keriso. Ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo, o le a ou taitaiina ai i tatou. Faafetai tele lo matou Atua. Faalogologo ma le totoa i lau upu. Tō manatunatu foi i lou nei tagata i lou olaga. Ma ou iloa ai, e leai se mea e tasi e lilo i lau silafaga Tama. Ou te tautino i lou gutu Tama, o au lava o le tagata agasala. Ou te faatoese ma faamaualalo i ou luma, faamolemole faamagalo ia te au. Ou te talitonu nei ma ou faatuatua i lou maliu Keriso. Ou te mamā mamā galo ai. Tala atu lou loto ia te oe. Ou te taliaina oe e avea ma alii ma faaola i lou olaga. E amata nei seia oo ina e toe afio mai. Faafetai e Atua ua ou faaolaina i lou alofa tunoa. Amene. Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi, o le faaiuga lea o le tatou polokalame le manava o le manaia o le manava o galuega o lenei aso lua. Ia, viia le Atua, faamanuia atu le Atua ia si o tatou atunuu foi o lo o agai atu i aiga, aemaise foi le tapuai mai a nai o tatou matua i maota ma laoa. Ia, faafetai foi ia, i le pulega aemaise foi le faatonu o le tatou TV, susuga ia Mike, ia, mo lenei foi avanoa ua toe tuuina mai, ia, e faatinoina atu ai lenei polokalame. Ia, a o le tatou polokalame masani lava, le galuega o le leiga mo tagata uma, ia, toe feiloai mai ai le Aso Tofi, pe a pule alofa le Atua tatou te aulia. Ae mo le taimi nei, ia, o le agaga faamaualalo lava, faamagalo mai, se upu foi ua le tautamalii, ia, se gagana foi ua paopapa, ia malu ave i fale i lou finagalo. Tatou talosia ia i le alofa o le Atua, maua se malologa filemu i le afiafi a nanei, ia tatou toe fetapai foi ia, i malama a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua e mo le taimi nei. Faatofa faasoifua ia, ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. God bless.